Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ teˇ geh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a zuhꞈ ve htaꞈ pa taw, a meh haˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ chi meh hk'aˬ htaˆ puiˉ tuˬ leh ceˇ, maˇ laˬ k'o maˇ laˬ, g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ leh awˬ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'e taw taw laˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ k'awꞈ te loꞈ la leh k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ maˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ puiˉ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve yoˬ meh. Mvuhˇ yeˬ toˉ k'o haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le ngaˬ hui chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn peuˬ te law leh le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ hu yaˇ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve lehˬ, teˇ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ diˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo meuˆ leh nuˇ awˬ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ meh. Hk'e te leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi g'a kaˇ g'a mawˬ neˇ hui ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ luˇ piˇ leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la, iˉ kaˆ tuˬ leh te leh g'a kaꞈ pehˬ piˇ laˇ g'a hu a ve kaꞈ iˉ kaˆ luˇ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpu maˇ jaˇ law, awˬ ceuˬ ceuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ le พายุโซนร้อน leh oˇ paˉ lo ve awˬ lawn kaꞈ neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ e a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ aꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ ha k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo hawˬ loꞈ e leh le Japan mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh le yaꞈ nyi เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve ceˇ meh. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ hiˉ ha pa, ha pa suhˉ hiˉ nyi te leh 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi chaw awˬ nyi awˬ ceh hpehꞈ ve naˉ hiˉ le ha pa suhˉ hiˉ nyi hiˉ ha pa 2023 hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ daꞈ ve lehˬ, ngaˬ yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ chehˇ haˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyi hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ leuˇ piˇ leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh g'a ga pehˬ piˇ laˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ leh oˇ paˉ lo ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa le, ha pa suhˉ hiˉ nyi, 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ, yaꞈ nyi chaw awˬ nyi awˬ ceh hpehꞈ ve naˉ, hiˉ le ha pa suhˉ hiˉ nyi hiˉ ha pa 2023 hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh teˇ geh choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ chi meh hk'aˬ htaˆ puiˉ tuˬ leh ceˇ, maˇ laˬ k'o maˇ laˬ, g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ leh awˬ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'e taw taw laˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ k'awꞈ te loꞈ la leh k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ maˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ puiˉ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o, nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn peuˬ te lawˬ lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve lehˬ, teˇ yanˇ lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ diˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo meuˆ leh nuˇ awˬ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh, laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ neˇ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh, awˉ k'aꞈ nyuˇ vaꞈ g'aˆ hu a ve kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ chiˇ veu peuˬ ve ceˇ. Luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ jaˇ lawˬ le laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ le พายุโซนร้อนขนุน k'oˆ ve chi lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ e a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ aꞈ tuˉ k'o maˇ heuˆ la lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ loꞈ e leh le Japan mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh le yaꞈ nyi เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนขนุน k'oˆ ve teˇ diˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi te leh 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo เกาหลีใต้ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e k'ai le na, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawˉ nyi taˆ la cawˬ leh, awˬ kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ tcuhˉ k'oˆ taˆ leh yaꞈ k'aw duˇ keu duˇ keu a leh, kaˇ g'aꞈ leh chaw aꞈ g'awˬ tawˆ la ve ceˇ le naˍ ve chaw aꞈ g'awˬ ve naˉ. Dawˇ nawˇ jaˇ le oˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˇ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ piˇ laˇ miˬ maˇ sehˉ a ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, yaꞈ k'aw liˇ ve le kaˇ kaꞈ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ lo lo te yaꞈ la ve yoˬ. A lo kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ. Oˇ htaˇ law k'o yaˇ ehˉ htaˇ k'o kawˆ miˬ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le shu kaˇ hk'aw tcuhˉ a ve kaꞈ le kawˆ hkawˇ maˇ suhˍ ve yaꞈ k'aw liˇ ve kaˇ k'o cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te a la ve le oˇ htaˇ law k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la k'o kaˇ yaꞈ k'aw liˇ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ oˉ k'oˍ kaꞈ nyiˉ hehꞈ k'awꞈ k'ai ve mehˍ le jeꞈ meuˇ nyu ve yaꞈ k'aw maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ piˇ laˇ miˬ sehˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw, k'ai sha laˬ sha leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ htawꞈ kaˇ k'awꞈ htiꞈ daꞈ leh chaw suh ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Leh nawˬ hui a kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi luˬ ve siˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ le teˇ geh nyi ma luˬ ve yoˬ. Aˉ mehˉ htaˇ k'oˆ ma ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a kaꞈ yaˇ miˇ ngaˬ yaˇ miˇ naˍ laˇ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh, Laˇ huˍ yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Shaꞈ ca hk'a bon awˬ lawˉ mawˬ ve law le ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh g'a k'awꞈ mawˬ le. Hawˬ chehˇ a laˇ ve ceˇ Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh le hk'e te leh aˬ ma hpehꞈ laˇ le k'oˆ piˇ leh, yawˇ yaˇ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve ceˇ k'oˆ ma nyiˇ g'aˇ tcuh a ve ceˇ. Mawꞈ htawꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ a ve chi uˉ cuˬ pehˆ mawꞈ ka nawˉ kaꞈ hk'awˇ a ve law yaꞈ hk'aˇ chaw k'awꞈ piˍ hawˇ maˇ g'awˬ teˇ a leh lawꞈ ceˇ le maˇ g'awˬ teˇ a leh lawꞈ ceˇ. Hk'e te leh โทรศัพท์ yuˬ nyi ve ceˇ k'oˆ ma mawꞈ htawꞈ kaꞈ hk'a caweh g'aꞈ gehˬ ve hehˉ le. Hk'e te leh, oˇ shu kaˇ dehˬ ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ hk'a jehˇ hti keu heˍ ve ceˇ. Hk'e te leh g'aꞈ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ chaw suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi ma teˇ g'aˇ tuˉ k'o maˇ suh law le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'aw naˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve chi teˇ ceuˬ yaꞈ k'aw kaꞈ liˇ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ hk'e taw taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ. Teˇ yanˇ mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˉ a ve chaw teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le uˉ cuˬ pehˇ mawˬ k'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˇ hk'awˇ a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le k'awꞈ piˍ hawˇ aˉ hkeh caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ. Hk'awˇ a leh le k'awꞈ piˍ hawˇ aˉ hkeh caˆ maˇ g'awˬ tsuhꞈ ve law k'o, mawꞈ htawˍ ca paˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ cuˬ pehˇ lehˬ neˉ hui geh maˇ chehˇ-oˬ le hpaw e ve le. Chi htaꞈ pa taw, uˉ cuˬ pehˇ neˉ hui uˉ k'oˍ htaꞈ maˇ g'a hpaw e tuˬ, k'awꞈ piˍ hawˇ ve aˉ hkeh caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ mehˍ. Hk'e k'o, chi kaꞈ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ hpu hpu chehˇ a ve chaw kaꞈ maˇ heˆ nawˉ, awˬ nawˉ hkiˉ hpawˇ chehˇ a ve yaˇ nehˬ le a shaꞈ kaꞈ 26 hpaˆ ceh tiˉ heˆ ve ceˇ le. Awˬ e kaꞈ hawˬ ve caweh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te a laˬ-oˬ le. อุบัติเหตุ k'oˆ ve chaw, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon naˉ, luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˉ hui a shaꞈ maˇ g'a shu leh maˇ g'a naˍ jaˇ k'ai tuˬ le faˍ taˍ tuˬ ve uˉ cuˬ pehˇ mawˬ k'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˇ le mawꞈ htawˍ g'aꞈ ve chaw law k'o, kaˇ g'aꞈ ve chaw law k'o, kaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve เข็มขัดนิรภัย k'oˆ ve kaˇ haˍ piˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'awˬ tsuhꞈ mehˍ. Aˬ ma g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ cha g'a tsuhꞈ law k'o kaꞈ tsuhꞈ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Peuˬ laˬ htaˇ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ ve hk'a shuˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ puiˉ puiˉ-e te leh laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ-oˬ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ meh haw shawˉ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ceˇ le. Miˬ paˆ keu ve naˉ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ miˬ paˆ keu ve htaꞈ pa taw, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ kaꞈ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ Hk'e k'o, chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma cawˬ heꞈ le k'oˆ k'o, gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 14 nyi, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le yaꞈ nyi peuˬ aˉ k'o shawˉ pawˍ law k'o a tcuhˉ tuˉ k'o yawˇ yaꞈ la tuˬ law mehˍ. Ha pa suhˉ k'aw nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh 12 nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha ve a le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ na hpawˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law le mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ taˍ heꞈ law mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'e k'ai la la te toˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ k'oˆ le miˬ paˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw nyiˇ จังหวัด le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ. จังหวัดน่าน leh จังหวัดตาก hpawˇ law mehˍ le hk'a peu-eˬ hiˉ kaˬ hk'e kaˇ yaꞈ k'aw paˆ e leh k'e k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ ve ceˇ le จังหวัดน่าน hpawˇ leh awˬ จังหวัดตาก hpawˇ law mehˍ le shu aꞈ kehˉ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ ceˇ le kaˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ laˬ maˇ gaˬ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ le chaw naˬ ve naˬ ve chaw law k'o mawˇ geh awˬ haˆ g'a k'ai ve naˉ le maˇ haꞈ shaˉ piˇ k'o suh la ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ naˬ ve chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ la kaꞈ g'awˬ tawˆ la haꞈ jaˇ ceˇ yaꞈ k'aw liˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ laˬ leh miˬ paˆ keu leh cuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ chi veu ve ceˇ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ a hpeuˇ le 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 iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ maˇ puiˉ taˍ heꞈ law mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw liˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve chaw kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ve awˬ te lehˬ le, mvuhˇ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภออมก๋อย le อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaˬ law mehˍ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ tcuhˉ k'oˆ taˍ leh yaꞈ k'aw duˇ keu duˇ keu leh kaˇ g'aꞈ leh chaw aꞈ g'awˬ tawˆ la ve ceˇ le naˍ ve chaw aꞈ g'awˬ ve naˉ. Dawˇ nawˇ jaˇ le oˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˇ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ piˇ laˇ miˬ maˇ sehˉ a ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, yaꞈ k'aw liˇ ve le kaˇ kaꞈ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ lo lo te yaꞈ la ve yoˬ. A lo kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ. Oˇ htaˇ law k'o yaˇ ehˉ htaˇ k'o kawˆ miˬ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le shu kaˇ hk'aw tcuhˉ a ve kaꞈ le kawˆ hkawˇ maˇ suhˍ ve yaꞈ k'aw liˇ ve kaˇ k'o cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te g'a la ve le oˇ htaˇ law k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la k'o kaˇ yaꞈ k'aw liˇ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ oˉ k'oˍ kaꞈ nyiˉ hehꞈ k'awꞈ k'ai ve mehˍ le jeꞈ meuˇ nyu ve yaꞈ k'aw maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ piˇ laˇ miˬ sehˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw k'ai sha laˬ sha leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawꞈ kaˇ k'awꞈ htiꞈ daꞈ leh chaw suh ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la cawˬ leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 100 ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ. Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40%, ภาคอีสาน hpawˇ 60%, กรุงเทพ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ ti kaꞈ nyiˉ ehˍ hpehꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le. จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และจังหวัดตาก hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Dawˇ nawˇ chehˇ awˬ le naˍ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ ma g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o kaꞈ laˬ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ cha g'a tsuhˆ law k'o kaꞈ tsuhˆ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ awˬ mehˍ le peuˬ laˇ htaˇ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve hk'a shuˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ puiˉ puiˉ e te leh laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˆ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ceˇ le miˬ paˆ keu ve naˉ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ miˬ paˆ keu ve htaꞈ pa taw, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ kaꞈ maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma cawˬ heꞈ le k'o k'o, gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 14 nyi, 8 ha pa 9 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Le yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le yaꞈ nyi peuˬ aˉ k'o shawˉ pawˍ law k'o a tcuhˉ teˇ k'o yawˇ yaꞈ la tuˬ law mehˍ. Ha pa suhˉ 9 nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh 12 nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve aꞈ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ na hpawˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law le mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ taˍ heꞈ law mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'e k'ai la la te toˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ k'oˆ le miˬ paˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw nyiˇ จังหวัด le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ. จังหวัดน่าน leh จังหวัดตาก hpawˇ law mehˍ le hk'a peu-eˬ hiˉ kaˬ hk'e kaˇ yaꞈ k'aw paˆ e leh k'e k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ ve ceˇ. Le จังหวัดน่าน hpawˇ leh awˬ จังหวัดตาก hpawˇ law mehˍ le shu aꞈ kehˉ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ ceˇ le kaˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ laˬ maˇ gaˬ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ le chaw naˬ ve, naˬ ve chaw law k'o, mawˇ geh awˬ haˆ g'a k'ai ve naˉ le. Maˇ haꞈ shaˉ piˇ k'o suh la ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ naˬ ve chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ la kaꞈ g'awˬ tawˆ la haˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ k'aw liˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ yeˬ laˬ le miˬ paˆ keu leh cuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve ceˇ le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu heh leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ a hpeuˇ le le, le iˉ kaˆ luˉ luꞈ la le iˉ kaˆ htuꞈ ve laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ maˇ puiˉ taˍ heˆ law mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw liˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve chaw kaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ve awˬ te lehˬ le, mvuhˇ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภออมก๋อย le, อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaˬ law mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, อำเภออมก๋อย k'awꞈ caˉ leh le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ lawn chi lehˬ, suˇ kiˇ caˇ caˇ ve mvuhꞈ hk'u tehˉ ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ ไฟฟ้า tcuhˉ lehˬ le daꞈ mvuhꞈ hk'u ehˉ hk'e le ve suˇ kiˇ teˇ hpaˍ caˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ keu a leh caˇ keu a leh hk'e te caˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh luˉ k'o shu luˉ k'o naˉ le nyiˇ nyiˇ piˇ a ve chaw aˬ miˍ chawˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma htoˇ, haˆ maˇ hpehˇ te k'o kaꞈ aˬ miˍ chawˆ pehˍ hehˉ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mawˇ suˇ kiˇ k'oˆ ve naˉ le daꞈ mvuhꞈ hk'u ehˉ le caˇ caˇ g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi leuˆ yehˆ mehˍ. Teˇ yanˇ yanˇ law k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve cawˬ le. Hk'e k'o maˇ taˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o mawˇ suˇ kiˇ le mvuhꞈ hk'u daꞈ mvuhꞈ hk'u ehˉ caˇ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ ve hpawˇ mawˇ awˬ kaw liꞈ maꞈ g'a taˍ ve cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ le. Mawˇ awˬ kaw เครื่องหมายการค้า le chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve law k'o, maˇ taˇ htaꞈ maˇ gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ chi kaꞈ awˬ bon daꞈ heˆ le. Yawˇ kaꞈ laꞈ sheh vaiˇ ve htaꞈ pa taw haˆ hpehˇ teh g'a leh aˬ miˍ maˇ chawˆ leh maˇ g'a suhˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le suˇ kiˇ caˇ ve naˉ le mvuhꞈ hk'u tehˉ daꞈ mvuhꞈ hk'u aˬ miˍ ไฟฟ้า caˇ leh caˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ lawn kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ ve lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ shehˆ nyi maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ lehˬ teˇ nyi maˇ g'a dawˬ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ caˇ poˬ caˇ leuˉ ve law k'o, luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ caˇ poˬ caˇ leuˉ ve law k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o le awˬ lawn chi kaꞈ สหรัฐอเมริกา mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve teˇ lawn law mehˍ. Hk'e te leh k'oˆ k'o le, สหรัฐอเมริกา mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ le 20 naˍ hti ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ 1 liˆ le, 1 liˆ, 1 liˆ aˬ laˬ hk'e 2 liˆ hk'e dawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te dawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ awˬ to hk'aw lo loꞈ e maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ chaw awˬ tawꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ tehˬ tehˬ k'o iˉ kaˆ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ dawˬ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hpehꞈ leh yawˇ 20 naˍ hti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ iˉ kaˆ 1 liˆ aˬ laˬ hk'e 2 liˆ hk'e dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le yawˇ awˬ to suh ve ceˇ. Hk'e te leh, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ iˉ kaˆ dawˬ maˇ jaˇ ve naˉ le teˇ hkui teˇ chiˉ maˇ maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ chaw awˬ tawꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ law k'o yawˇ awˬ to suh ve ceˇ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ le tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ law mehˍ. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve le, te poˬ te leuˉ law k'o kaꞈ venˇbaˆ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ dawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ cuˇ yiˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo laˬ hkeh naˉ le suhˍ laˬ hkeh taˍ leh hiˉ laˬ hkeh awˬ hk'aw lo dawˬ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ mehˍ. Chaw yaˇ chi le awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ ve mehˍ. Kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ teˇ hpaˍ chaw niˉ ve ceˇ k'oˆ ma, niˉ oˇ ve niˉ ve, hk'e k'o k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ awˬ leh meuˇ law k'o awˬ suhˍ teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ bawˆ k'ai leh caꞈ piˇ piˇ maˇ gaˬ laˇ k'o le awˬ suhˍ awˬ hk'aw cuˉ chehˇ ve naˉ niˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve maˇ nawˇ maˇ htehˇ mvuhˇ e leh paˍ e suh ve, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piꞈ cheˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve kaꞈ naˉ le chi htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ cawˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le teˇ hkui teˇ chiˉ ma ma le iˉ kaˆ dawˬ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ suh la ve ceˇ mehˍ. Maˇ dawˬ maˇ kaꞈ maˇ daꞈ, dawˬ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le hk'e k'o, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a suh dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw maˇ jaˇ, shu ca guˇ la ve kaꞈ maˇ jaˇ. Teˇ yanˇ law k'o le bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ shehˍ ma naˉ le, วอลเลย์บอล k'o naˉ ทีมชาติไทย le วอลเลย์บอล le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ วอลเลย์บอล bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ca iˍ daꞈ la ve k'oˆ ma le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ ta g'a te a ve le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ca htaꞈ iˍ daꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ti hk'aˬ yehˇ ve le k'oˆ k'o, cuˉ สนามกีฬา 700 ปี awˬ yehˇ ve naˉ. Hk'e te leh loꞈ e leh ca nyi hpfuhˇ liꞈ maˍ le, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ taˍ hpaw hawˇ ve ceˇ, teˇ maˍ ve aꞈ 200 baꞈ hawˇ ve, teˇ hkui teˇ peu eˬ ve ceˇ, poˬ htoˇ chaw awˇ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ awˬ htehˇ hkiˇ oˇ te leh law leh ca law vuiˬ la ve chaw hk'a biˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ le, ทีมชาติไทย naˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'a cawˇ e hkaˉ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ chi kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma, chi beuꞈ teˇ co e lehˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ neˇ hui โทรศัพท์มือถือ vuiˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yaˇ awˬ e teˇ g'aˇ awˬ yaˇ โทรศัพท์มือถือ vuiˬ piˇ leh le, iPad vuiˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ nyi jaˇ ve naˉ le, yaˇ hu ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ htaꞈ yehˇ leh yaˇ hu ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ le yawˇ yaˇ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ k'ai leh, teˇ ha pa ve aꞈ laˬ hk'e 10000 baꞈ hk'e hpu yehˇ leh, yawˇ yaˇ โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ e ve htaꞈ pa taw, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ k'ai leh le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ. Teˇ ha pa ve 10000 hk'e peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ k'oˆ ve naˉ le, โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ e leh le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uˉ nawꞈ nehˆ le dawˇ g'a puiˉ ve teˇ hk'aˇ awˬ ve kanˉ maˇ te-o ve ceˇ le, dawˇ suhˍ puiˉ ve le, dawˇ g'a puiˉ dawˇ suhˍ puiˉ ve teˇ hk'aˇ uˉ nawꞈ nehˆ oˇ teˇ diˬ oˇ teˇ hk'aˇ hpawˇ naˉ kanˉ maˇ te ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve naˆ จิตแพทย์ k'oˆ ve htaꞈ le g'a caˉ daꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ. Yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ nawˬ hui aꞈ tiˉ shaˍ tiꞈ te k'oˆ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ le, ngaˬ awˬ to kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ yoˬ. Hk'e k'o yaˇ โทรศัพท์ nyi tcuh kaꞈ awˬ yaˇ awˬ yaˇ hk'a dehꞈ te fuiˍ pehˍ piˇ cawˇ law le. โทรศัพท์ nyi tcuh jaˇ e leuˉ jaˇ e ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o le ngaˬ hui yaˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai la ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ yoˬ naˉ, mvuhˇ faˉ hpawˇ naˉ, yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ chi awˬ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ chawˇ a le ciˉ ce yuˬ veu laˇ leh chaw pehˍ ve k'oˆ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve law mehˍ le, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ awˬ e htaꞈ naˍ uˉ g'a te daꞈ ve, yawˇ awˬ e k'oˆ ve yawˇ yaˇ chi tawˇ maˇ yaw ceˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ hpeuꞈ k'aw laˇ k'oˆ kaꞈ cuˇ zuhꞈ kuiˬ teˇ chehˇ ve ceˇ, โทรศัพท์ teˇ te game teˇ liꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ e hpehꞈ kaꞈ le yaˇ hk'a dehꞈ naˍ uˉ kaꞈ maˇ te maˇ g'a te ceˇ k'oˆ ma, yaˇ naˍ uˉ maˇ te laˇ ve, chi beuꞈ yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve daꞈ ve dawˇ chehˇ maˇ daꞈ ve dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, neˇ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ suhˍ ve naˉ. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw teˇ nyi leh game liꞈ ve htaꞈ pa taw, uˉ awˬ le shu awˬ ha te maˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai la ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ le luˬ ve seˆ ve chi hk'e htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ le. Shu aꞈ dawˆ pehˍ k'o htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve le yaˇ ehˉ hpehꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ yehˇ leh yaˇ taˇ hu tcuh law mehˍ. Awˬ leh meuˇ law k'o, mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ leh le nyi ma awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkaꞈ ve leh, neˇ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh chi kaꞈ, vuiˇ kuiˬ awˬ ve maˇ heˆ le, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ caˉ leh maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ k'aw nyi mvuhˇ htiˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, neˇ hui mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ liˆ ve aꞈ le 33 taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ liˆ ve aꞈ 33 taˇ le. Te te k'o naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ chi kaꞈ 40 baꞈ gaˬ e la paˇ neˇ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui แก๊สโซฮอล์ E85 law k'o 37 baꞈ 69 sa taˇ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ E20 law k'o le 37 baꞈ 24 sa taˇ ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 95 39 baꞈ 55 sa taˇ. แก๊สโซฮอล์ 91 39 baꞈ 21 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A loˍ, naˍ manˇ k'oˆ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ taˆ ve teˇ k'o a laˇ mawˬ le. Chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve k'o tcuhˇ caꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ. Naˍ manˇ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chaw naˍ manˇ awˬ pon ceh tiˉ k'ai la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve ka mui hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ na sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ พรรคเพื่อไทย le yawˇ hui รัฐบาลจัดตั้ง tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui yawˇ hui สส teˇ hpaˍ mehˇ g'aw chehˇ awˬ ve yoˬ. Hk'e te leh พรรคภูมิใจไทย leh le พรรคเพื่อไทย teˇ geh laꞈ sheh k'awꞈ caˉ daꞈ leh รัฐบาล k'awꞈ จัดตั้ง k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี 31 g'aˇ a shu g'a hpehꞈ tuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o นายกรัฐมนตรี htaꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le laꞈ sheh chiˇ leh mehˇ g'a k'awꞈ keu tuˬ yoˬ naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.